Нема се че сакрит! Немате балкон, вецете никакъв, ормар се разпада! Морате па те купит вече и стан! Морамо, Крле! Ваши двори, сад су наша брига. ЦКБ Стамбени кредити. Хвала ти, брате мой, ви сте најбоља банка на свет. Ево видите, човек ќе све да заврши, наше е само да се уселимо.